Toh etu ase. Tai toh ekdum serious condition te ase, tai lungs bimar na. Hospital khan te lui jaile bi tai eku action nai na. Rapha aro civil te bi lui jaise, hoile bi bhal hua nai, tai la khobor ena pai ase. Ton bi saile bi viewers khan, pet bi phuli jaise aro hath khan bi sob phuli na ase tai. To viewers khan bia napaibi, uncle te bi kotha hudibole thaka tai kotha bi nolai. Taimane ekdum serious hoise, kotha bi taila muk te aro nola hoise. Etu manu operation lagibo. Bahar te loi jabi. Dimapur Kohima te. Eneka hoi kena, bemar hoi kena, hospital ahar upai nai, poisa nai. Ghor manu khan, ama khan ahi kena, eneka hi sai thake. Tai kotha kobole bi para nai, kotha bi huna nai. Muk bi bon, aru kan bi bon. Tai lola bacha dangor wala tu, kali posum, tai sathi khan para misfiring hoi kena, etu manu tu Dimapur te, tai bacha tu dangor wala tu. Etia hospital te ase. Upai nathaka para ghor osot osot ahi kena, eneka hi buhi buhi kena anji lage. Tai bi etia operation loi thik hobole ase, poisa nai. Etu para ama khan morom kurile bi, Isu para kineka program ase, eneka ama khan sai sai kena hi boha ase. Aru etu video tu ekdum dukhiya manu laga ase, aru ekdum bosti te thaka manu la ekta la video ase. Bishi dukh pai kena ase. Etu saal March te ra tai bemar hoise. Aru treatment jabole civil hospital khan te nahole bi etu bosti bosti te town area enika la te hospital thaka civil khan te loi jaise hoile bi bemar tu naharai aro khatam kuribo napare. Enika kuri kena ghor manu khan, khandan manu khan ke modot kuribo koile bi etu khan kobole la napara kena ekta ase. Aro tahan tu hoile tu bishi dukh pai kena ase. Aro etu laga bemar tu hoile tu lungs infection ase koi ase. Hoile bi tai etu la bemar tu hoile tu bishi dangor hoi kena jai ase, etia tu bohibo napare, kotha bi kobo napara, enika hoi kena jai ase. Aro doctor khan para koa tu etu hoile tu, etu la jaga phale, takhan la side phale para tu eku naparo. Hoile bi apni khan Dimapur nahole Kohima te loi jabi. Dimapur Kohima te loi jaise koile bhal hoi jabo koi kena tai laga, tai ke sai dia doctor khan para enika koi kena ase. Kile koile tate phale facility nai. Etu karne enika koi kena ase. To tai khan enika khobor pai kena doctor khan para enika refer kuri kena bi tai khan ke Kohima te nahole bi, nahole tu Dimapur te loi jabi. Tai khan la jaga te napare, enika koi kena koise. Hoile bi tai khan la hath te etia taka bi thaka nai, aro olop bi nai. Etu karne tai khan tu hospital te nahoi kena ghor te etia khabole bi nathaka kena enika hoi kena bohi ase. Tai khan ghor osor manu aro tai khan la bosti manu tai khan tai ke 24 hours enika rukhi ase, kinika hobo na koi. Aro tai ke modot kuribo napari kena enika bohi ase. To etu laga problem aro etu laga mon dukh apni khan la osor te loi kena ahi ase. Tai khan la family para okat nai. Tai khan la family para etu sabole napara hoi jaise. Aro kuntu manu tai laga family te ekta chokra thaka, etu bi accident hoi kena, shikari kuri kena ja time te hoile, tai tu accident hoi jai kena, tai bi etia Dimapur te treatment loi ase koi ase. Aro tai khan la family tu bishi dukh pai kena ase. Morom pra, moi apni khan ke moi description te bank account details di kena ase, aro screen te moi Google Pay di kena ase, Google Pay aro Paytm number moi di kena ase. Tate apni khan 10 taka hoile bi, 20 taka hoile bi, apni khan kiman pare na, morom pra modot kuri dibi. Moi apni khan ke modot mangia time te apni khan hodai modot kura nishina. Aji etu uncle tu hoile tu bishi dukh pai kena ase. Doctor khan para koi ase, Dimapur te loi jabi. Hoile bi tahan loi jabole okat nai. Tahan loi jabole poisa taka nai. Tahan loi jabole manu bi nai. Aro tai la chokra thaka bi, tai la chokra bi bemar hoi jaise. Aro accident hoi jaise. Enika kurina tai bi Dimapur te hospital te buhi kena ase, enika kurina hunise. To bishi dukh pai kena ase. Aro lungs tu etu hoile tu operation kurise koile bhal hobo. Nahole bi etu bemar tu hoile tu doctor khan para tahan ke koi dia hisab, moi hunia hisab te tu etu operation kurise koile tu bhal hobo kena ase. Aro moi ghor khan bi, tahan la ghor, tahan la situation kinika ase, etu sob apni khan ke dekhai ase. Screen te apni khan ke dikhi kena aha nishina. Aru etia dikhi kena aha thaka nishina, apni khan tahan laga family tu bishi dukhiya laga family ase. Bishi dukhiya laga family te ase. Etu karne morom pra apni khan kiman pare modot kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Ekjon laga life bachabole apni khan la 10 taka pra bachabo. Ekta manu la life bachabole apni khan la prathana pra bachibo. Morom pra modot kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Moi etu laga update tu zarur sure anibo. Etu karne morom pra subscribe kurina rakhi dibi. Aro aha la din te moi aro enika video loi kena ahibo. Morom pra subscribe kuri dibi aro share kuri dibi. Aji apni dibo naparise koile bi apni kunba laga friends khan ke share kuri dibi. Enia hoise koile toh tai pra aro alag manu ke share kuri dise koile toh apni dibo naparile bi tai dibo pare, aro tai dibo napari kena thakile bi aro tai share kura time te kunba manu enika modot kuribo paribo koi kena moi etu bi apni khan ke ekta koi dia ase. Aji laga video yate end kuri ase. Kun manu yate modot kuri kena ahi dibo, Isor pra apni khan ke bless kuri dibo koina moi la kotha aro moi la blessing etu apni khan ke janai dia ase. Thank you so much and may God bless you all. Have a good day. Bye bye.